Mes très chers. Les Mahorais, les Mohéliens, les Anjouanais, les Ngawazidja, les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Wa Mitsudje, wazimbize roho bwe mwana hawo yakomelwa. Akanu wakati mlauno haya msulu fanu mwendjema. Suala la mwando likantsi he namna inu. Mwandzo nise ukaya, oyo hamba wo nkarobwe. Halafu ngapvo wandru ikao, watoma kutsukuma pvauka, baba, maka, baba. Mwenye mala mkuya, warema, wasifana. Watushinda mnenda hata rongo, waka Mwenyezi Mungu, hamba ndaye, ndaye. Kadhalika we wamba we nkarobwe. Kuna ushinda mnenda hata rongo. Halafu mbele kandzo nise ukaya, ngapvo wandru waho, wa dini, dini, zo, soma, walona, diplôme na djao, djao, nongo, warema, thumana zali, watushinda mnenda rongo. Ewa. Kadhalika we wamba we nkarobwe. Ha? Karobwe ngwishiyo. Hari ngapvo wandru wapvao costume, dagila, hata string wapvayao, hata wa makoshi na kaba za minazi, no kwatsushinda wausa Azali, pvatsuze uwambwao nkarobwe. Tsina udjuwa uka mndru hafu mwema, na pvala ngamu tsizingizo na madinosaure. Ye Macron ye mtukufu, Macron, ye mtukufu wa Mwenyezi Mungu. Ye pvala ye président mshini ye mtukufu wa Mwenyezi Mungu. Ye Joe Biden, wa shimarekani mtukufu wa Mwenyezi Mungu. Wa bungufu, akosa mwazi amri za Mwenyezi Mungu. Amunge haini Mungu so mwazi amri za Allahu, ye mbungufu. Nime hata karobwe na mdjo msirini. Ama humsirini. Humsirini ngalo msirini rarende. Eh? Humsirini ngalo msirini rarende. Mwaswali. Ishiri be ha humsirini ne raswali hindri. Kurantso laba. Ok, kada memtsende. Maître Nkarobwe, wandru wendji wo hutraité mdjufumo, kawuku na nkili, baada hudjikaza Nkarobwe tsena. Suala hama dalinu wandru wanu ngo wana namnadje. Apvo nge madji, yo mema, sho pvanu madjali yo mayi, sha renga ye madji ule ntso pvahanu. Basi. Maître Nkarobwe, rapvo djaka riti masuala dunga pvanu. Sha zama za hale wazee wahatru kwana malaho mayili, na wakolima mna dima, wakushinda. Apvasa inu ngo parso ministre, wamba ngena riali, ngena dzima, katsushile ndanilo. Zindrongo zinu ngozizikuru namnadje. Ngamonao, hapvasa ngono mndru. Hari pvala nge millionnaire, nge milliardaire. Hari pvala mndru sha mziba le beziwa hata. Madjani nge komi. No hale, wazee wahatru wanu, waka mafukara mamasikini, wakana ndrwa shiwane, wararu, wakaisha mwa amani. Basi ntsaka wazani mndru, hapvasa usiku wahe, hanyekeya. Leo mndru nge, kwa mndru sha mziba ngudjideka na mapesa, hale beziwa hata, madjani nge komi. Ngamwambioni ka, ye nyinyi wa Mitsudje, hawu magari wa Mitsudje, amlu mrabu wani. Harindao harimwa le suala wekayao, lo tabisha wa Mitsudje. Lo waheza usiu. Wala hamba ye raisi wa ye Komori, Moi, hangu handao. Le président le plus mauvais, le plus méchant du pays est né à Mitsudje, président Assoumani Azali. Hey! Yo shivwa za kazi, amwe ruga Komori. Reka mwandza, kamdjandza, isa ikati, iwashiha. Suala tsa linu. Wo usubuti ulo nuwo bo fundi Karobwe. Udje harumwa mdji wa Mitsudje, Mitsudje wa djumwa, baada swati djumwa. Ubumbwe ka président Assoumani Azali, ye dictateur, ye mwinyi, ye djau. Ze fikira zo zinu sababu ni wasubuti wa djinika nafasi. Faso ha hindri ni waibeliya wa Mitsudje tsi bahi urudjo kentsi, udodeya e mwana hawo. Yani, ngwa uno bizarre. We tsi Karobwe tsi la dja pvanu. Sha Mwenyezi Mungu la mndru sadje pvanu. Hauka nenge tsika uwa mandrabo. Ndo kabisa mtsapalo pvontsi. Pvanu mndru fahamu mabela mayili. Eka nda mdjini, walo ndo matajiri. Hani tajiri uka mhara wa nkodo. Akabale kabasi nkodo. Yapvo ishashi ya madje, ushifuza fure yange siya. Ndrongo bela pvili. Mndru fahamu mndru asoma. Akeka mndru asomo. Bwezi nkodo. Ebi mware ngani lazimihe. Amga mina akini ka wa Mitsudje 100%. Wandru wasoma, yapvo kwadjo wamba, kwadjo dja fanya ndrongo mtiti, wasidjini ya mwensi. Allahu Akbar. Ehe, epvala hamba ye mfaume Moi, uyi hangu handaho, mdji ndahu. Mamonao, ye mfaume Dziwani wa ntsi inu, wangu wa Mitsudje pvanu, no tsani Samoro ne Hamidu ata sidja pvanu, betsina ata ndzi ulisa. Zo pvanga mazambo, na kabatizi, kaya sultani seuza kabana mtukufu wa ardhi, doro Mwenyezi Mungu, bayi kwa Nkarobwe Dembeni. Na eka mndru katsula Mwenyezi Mungu, ye mbungu fwa mwa ardhi, bayi kwa Assoumani Azali wo Mitsudje. Suala likantsi he namna yinu. Ye mouvement Karobwe inu yaho haweshe, hau inu yaho na wandru wadjina ingo ndahu. Ewa lokana, inu yahangu na nyi wakasi. Sha mfuze roho. Na mwaka kwesha lakini. Abange. Wa Mitsudje, wahisa wapariya bo Nkarobwe. E mwarabu mhuu hamba ka Ibn Labib ya'rifu bil ishara. Pvantsi sangarele wawo. Sha unu mdji mtukufu, ukawo ze ndrongo piya hama nde luwa zamba, ngapvo wasoma, ngapvo watsusoma, ngapvo apvo nge inna Allaha ma'a sabirin. Kuna uritsotsa, sha ngarisubiriyao. Ah, mais attends. Raha karidjele wandrone swala lahaho. Fatuze wandru kauridunga. Relezero. Namna Karobwe yahadja pvanu. Naam, kwezi. Ani yadja yasubuti ya zingara ye mhuu wa daula elimu. Tsi wasa karidja djibiwa. Apvo ngara niko wanadamu, ka mwanadamu ndo mwendza swibra. Apvo ngandza wewe, mana si karitsuelewa. Pourquoi we yahadja rudi ya badi ya makartasi ya heli na kistaarabu yadja pvanu. Inu gouvernement, double gouvernement. Wakomori wendji wo humdunga. Eba pvanu zinu yambao kazitsi haku. Haudje. Ndo subuti yadje, harumwa usiku wa djumwa helinu, yadje are salamu helinu. Karobwe, ngarihushiliyao e réponse yahaho. Zinu yazambao zinu tsi ndo kweli. Naam. Hauka pvanu Mnyezi Mungu hamba kaya, pvanu tsi nikuwa wanadamu, neema, ili wadje wanshukuriye. Naam, kweli. Halafu arudi hamba ka wa qalilun min ibadi ashakur. Wandru wana wangu washashe halisi wanshukuriyao. Apvo nge, e daula kamili kwana upara djo shukuriya, ye Assoumani Azali, wontsi piya. Sha si ra amini Mnyezi Mungu ngarimshukuriyao haka ngarilalao ha amani, ngaridjuhao amani, ngarihundro mishahara hatru, kapvatsi ndrongo mdru mwao. Mohamed Hussein, ngoishiyo, eba usiku wa mdja kufana? Uka pvanu, ze tabu zilio na mwe ntsi inu. Ndo ukana ze tabu zilio nao, pvanu ye dini, ndo yendesa dunia, sha dunia ka ndo yendesa dini. Apvo nge hani usiku, djoni ke dini za kizazi utsoshindo. Aka hani yakosa, wazade wa mzaya, yakosa mumba, yatsoshindayi. Ngamono ye sharia shirume sharia sha kinaswara. Shidungwa na sharia sha mila, sharia sha mzingu sho pvontsi. Marekani, yawe Shini, yawe Farantsa, ilo na puissance walo wendji, sharia itsima. Ukandza ka mna ntsi wa hatru na ntsi wanaka. Ye mndru, ya hukumu mndru tsena sharia, shi tsena le Kurwani wo mndru hindri. Wo kafiri, wo dhwalimu, wo fasiku. Na ngamwambioni, Mnyezi Mungu apveha mahakimu wararu wa mwe ardhwi, hakimu maili ngano mndru 100% le dhwani djokona mbepvoni. Kimwandani djokona mndru ni hakimu wa maarifa mashashi, no ajansi ngwandzo hukumu dawa. Waongo wa mwe ntsi ya hatru, wandru wao. Kada mienda. Yapvo ngadjo tsapa lo malahoni, rife. Hakimu wa pvili djokana mndru ni nde hakimu wa maarifa mendji zaidi, no ngu biho kumbi, yerenge haki, katsuri pvanu lazimu. Wongo ya mwe ntsi ya hatru. C'est la galère. Hakimu djokana mbepvoni, ude hakimu kwekao, wa maarifa mendji zaidi, ngulongo haki, abe wa mwe haki. Ure akatse mwe ntsi ya hatru, ngarombo mzingu wa kahe. C'est triste. C'est vraiment triste. Ah là là, ça y est. Tsalinu. Maître Karobwe, ngonisono kana harushiya, he dini harumwa usawa no ukweli no usabuzi. Udja pvanu, uvu bo Hamadi namna sitekeleza pvanu, harumwa mwa ye daula. Na mi ngamdjo ka usilamu, ashadu ya handa na usilamu ko pvendze ndrongo za dharau. Dharau, usilamu, uharamisha dharau. Ka usabu bo usilamu, ya mndru ka harumwa twaa na mastehi, harumwa usandu kwa dutsu za nadamu. Udja pvanu wonesa ukana, Mheshimiwa Azali Assoumani mtukufu, ye mndru apewa daraja ka uzonesao. Na pvo ngodjo kaya, wewe wakati Mtrume swallallahu alaihi wasallam, wero usilamu, be namna tsena ndikwe message, tsena bwa djifanyiliye randzi. Hudahoni, harumwa e fami, wewe Karobwe mndru mtukufu, mana ngurelezo pvanu, hangu hade Mbeni mdji mhuu mtukufu, ika ngona mabahaba ko, wonu mndru hama mzimba, udjo kaya yonwa vinyo nyindji, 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 ngena mbwa zindji, yazikomeao, yetsi kayiri mndru mtukufu hama ndawe, ulona mzimba, baba kwa madilo, yafanyize ndrongo zo rizidjuwao, yeke djihadi nu wanao, utrende hadiswa ora, nzingo djoshili ya wakozi. Karobwe, ngolidjibudje? Basi tsidjibiwe mwananyasi woyi, aka pvanu, ngamdjibiwa aka pvanu we makalima yanu, reportage upvanu, pvanu milioni na milioni za wanadamu, wapvondze wadjishiliyao. Angulu pvanu ngoni kali, ola mndru mwendza akili la daba. Apvo nge ngamwambiyo kana, pvanu mzimba ude Mbeni, hama leza zirongowa, ye dhwalimu dja Azali, ye dhwalimu dja Sambi, ye dhwalimu dja Kililu, ye dhwalimu Amadou wao. Apvo nge, ngamwambiyoni. Ukana, ono, ukana, wo madhwalimu. Apvo nge, ndo ukana, mndru dhwalimu, wakati na sheo. Isha na wadjeni babu waritrendeya, mwandzani wangu ishiya, ngamredjeyi Zanzibari, be imamu ramtrendeza, nge kinyume ne maamuma, na siri monesa hudjisa, yezi livwa ndeza ibilisa, ndrongo wotsi ndo hula mpesa, wala tsi hutowa darasa, he la ilaha illallah.